Tin hopi expectativa di locual nos lo por haci hunto cu e industria turistico y pa nos por cumpli cu e expectativanan ta importante pa nos por alinea idea y pensamento y vision hunto cu e industria. Awe e reunion aki tabata den preparacion pa un reunion mas grandi cu nos ke haci cu e hotel sector den su totalidad y anticipando riba esey a haci un reunion preparativo awe cu señora Tisha de Sort cu ta e presidente di AHATA pa asina nos por cuminsa mira e diferente temanan cu di parti gobierno y di parti di AHATA ta considera importante pa den e dialogo cu nos ta bay inicia pa esakinan por ta parti di e pensamento pa locual ta trata nos mesun sentimientonan. Nos a intercambia di idea ariba con e industria aki den tur su totalidad por ta uno cu ta garantisa tanto exito di turismo na Aruba pero tambe e exito pa nos tur cu ta participa como ciudadanonan den e resultadonan di e industria aki. Y ta hopi importante pa e temanan cu ta garantisa cu turismo por ta un exito y cu ta un exito tambe pa nos ciudadanonan, pa nos por mira nos dilanti cua ta e temanan cu tin influencia ariba e meta grandi aki di un exito den turismo y exito pa e ciudadano, cua ta e temanan y con nos por alinea pensamento ariba e temanan ey y nos a haci un reunion preparativo pa e reunion mas grandi cu nos a bay haci hunto cu Minister di Turismo logicamente y Minister di Labor, Wender Cecilia den e caso aki y di parti di Ministerio di Asuntonan General cu ta mira tur e otro aspectonan tambe di locual e efecto di turismo ta pa e calidad di bida di nos hendenan. Nos ta hopi contento cu awe den un forma hopi habri, den un forma hopi constructivo por a hiba e dialogo preparativo aki.